Pamiarsa, program Makan Bergizi Gratis, MBG, sampun ngawit kamargiang ring makatah sekolah ring Indonesia. Yadiastun durung wénten juknis sané kamedalang, program MBG kaaptiang digelis mamargi ring Kota Denpasar. Program Makan Bergizi Gratis, MBG, sampun ngawit kamargiang ring makudang-kudang sekolah, nanging ring Kota Denpasar, program inucap durung kamargiang santukan kantun nyantosang juknis saking pemerintah pusat. Kepala SD PGRI Kota Denpasar Ni Komang Yuliawati mapangapti, program Makan Bergizi Gratis prasida gelis kamargiang ring Kota Denpasar. Yuliawati ngwewehin, pamekasnyane ring SD PGRI Kota Denpasar sampun wenten program bekal bergizi sane kabakta suang-suang siswa ka sekolah nyabran rahina. Para rerama taler kaelingang mangda nyiakayang bekel sane bergizi majeng alit-alitnyane, sakirangne madaging jangan miwah woh-wohan. Bergizi untuk anak-anak. Nah, kalau di SD PGRI, kebetulan kami di sini juga sudah memiliki program, yaitu di mana anak-anak selalu dimotivasi oleh guru-guru untuk selalu membawa makan makanan bergizi. Nah, kalau program seperti ini dicanangkan sendiri oleh pemerintah supaya segera juga diterapkan di Kota Denpasar, yaitu di SD PGRI sendiri gitu. Kalau kami, anak-anak kami sudah sih setiap harinya kita selalu memantau anak-anak makanan yang dibekal. Program makan bergizi gratis majeng para pelajar ring Kota Denpasar durung kakawitin. Pemerintah Kota Denpasar kantun nyantosang juknis saking pemerintah pusat. Yadiastun asapunika, Pemkot Denpasar sampun nyiagayang prabea kantos 5 miliar salami warsa 2025 antuk prasida ngamargiang program unggulan Prabowo Gibran inucap. Sukma, Bali TV.